Kto z nas nie marzył o stworzeniu kina we własnym domu? Sprawa wydaje się dość prosta. Wystarczy nam w końcu kawałek wolnej ściany, czy też sufitu i jakiś projektor. Problem zaczyna się, gdy zagłębimy się w poszukiwaniu odpowiedniego sprzętu. Wielu nieświadomych konsumentów jako ten pierwszy projektor wybiera, kierując się wyssanymi z palca parametrami i wszelkimi hasłami reklamowymi podawanymi przez nieuczciwych sprzedawców. Stąd też najpopularniejsze są modele, które mogą tylko zniechęcić podczas próby użycia. Okazuje się, że do 4K jest im bardzo daleko. Jasność ledwo co daje radę nawet w zupełnie zaciemnionym pomieszczeniu, a kolory są całkowicie blade. Do tego system nie nadaje się do obsługi streamingu. Czas powiedzieć stop byle jakości, bowiem dotarł do nas projektor, który zasługuje na uwagę prawdziwego kinomaniaka. Znany i polecany model GN-Guo N1S doczekał się w końcu odświeżenia, stąd dopisek SE przy jego nazwie. Zgrabny i praktyczny domowy projektor z prawdziwą rozdzielczością Full HD, wyposażony w certyfikowany system Android TV z nakładką Google TV. Wyświetla obraz przy użyciu nowoczesnej technologii potrójnej wiązki lasera, przez co pozwala uzyskać odwzorowanie barw na poziomie 110% standardu BT 2020. Może i trudno w to uwierzyć, ale dzięki tej technologii projektor wciąż pozostaje mały, a wielkość obrazu sięga tu nawet 200 cali i mamy też wbudowane całkiem nieźle grające głośniki. Z tej strony Paweł, a Ty oglądasz kanał Techmaniak HD. Zapraszam. Jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z projektorami, to nazwa JMGO może niewiele Ci mówić, a szkoda, ponieważ ta marka, której oryginalna chińska nazwa brzmi GN-Guo, działa na rynku od 2011 roku i specjalizuje się w produkcji wysokiej jakości projektorów. Jako jeden z pierwszych zintegrował z nimi system Google TV z oficjalnym wsparciem dla serwisu Netflix. Jest to marka innowacyjna, która to nie tylko stosuje nowoczesny, trójlaserowy system jako źródło światła, ale też rozwija własne technologie, chociażby takie jak soczewki Melk, które mają wpływ na dalszą poprawę jakości obrazu. Ponad 580 patentów tej marki świadczy o tym, że nie chcą powielać utartych standardów, a podążać swoją drogą. Już na początku producent potrafi pozytywnie zaskoczyć. Samo opakowanie stanowi jednocześnie coś w rodzaju etui. Zadrukowana obwoluta po rozpakowaniu idzie do kosza, ale ten boks to przyda się na dłużej. Wykonany on jest z materiału przypominającego wzmocniony styropian. Jest to EPP, czyli spieniony polipropylen. Mocne i przy tym lekkie tworzywo. Wraz z rączką i zatrzaskiem chronią cenną zawartość podczas wygodnego transportu. Jest to oddzielona wnęka na sam projektor, a komplet akcesoriów znalazł się zapakowany w pudełko i umieszczony w dodatkowej przegródce. Mamy tutaj dość duży zasilacz w formie kostki z dołączonym kablem. Jest też dedykowany pilot z bateriami. Łatwo tu przegapić niewielki klucz impusowy służący do podregulowania bocznych uchwytów. Z dokumentacji znajdziemy tu bardzo prostą instrukcję obsługi w formie książeczki oraz kartę wyjaśniającą sposób pierwszego uruchomienia nowego urządzenia. Brakuje mi tutaj kabla HDMI, ale widocznie producent zdaje sobie sprawę, że wbudowany system operacyjny stanowi dla większości użytkowników podstawowe źródło treści wideo. Nie będę ukrywał, że choć słyszałem wiele na temat marki GN-Guo, to jest to dopiero mój pierwszy osobisty kontakt z ich urządzeniem. Muszę jednak przyznać, że sprzęt prezentuje się naprawdę zacnie. Choć sama idea umieszczenia głównej części obudowy na regulowanej podstawie nie jest jakąś nowością, taka konstrukcja określana jest jako gimbal, lecz tutaj zarówno stylistyka, jak i jakość wykonania, przynajmniej w mojej ocenie, są bardzo dobre. Producent zdecydował się na zastosowanie tworzyw sztucznych o delikatnej, matowej strukturze wykończenia. Powierzchnia nie brudzi się ani nie rysuje zbyt łatwo. Połączenie bieli z jasną szarością oraz zaoblone kształty sprawiają, że GN-Guo N1S SE wygląda naprawdę nowocześnie, a przy tym spasowanie elementów i ogólna solidność obudowy są jak najbardziej na plus. Na froncie wyraźnie wyróżnia się oko obiektywu oraz obszar kryjący sensory służące do automatycznego korygowania krzywizn obrazu oraz jego ostrości. Jest tu też nadrukowane niewielkie logo producenta. Tylny panel stanowią przydatne porty. Od złącza HDMI 2.1, tutaj ze wsparciem dla kanału zwrotnego eARC, przez USB-A, choć tylko w archaicznej już wersji 2.0, po wyjście audio mini jack. W tym miejscu można zauważyć brak wtyku dla zasilania. Podstawowa oraz zawieszona na niej główna część sercem projektora stanowi spójną całość. Zresztą widać to nawet na bocznej linii konstrukcji, gdzie ramię to stylistyczne przedłużenie obudowy.
Otwory boczne stanowią częściowo przysłonę dla wbudowanych głośników, ale też część z nich służy do zapewnienia prawidłowej wentylacji. Z przodu wkomponowano fizyczny włącznik. Ten jest podświetlany w trakcie pracy urządzenia. Podstawa zapewnia tutaj niezwykle wygodny system regulacji w pionie w zakresie aż 127 stopni. Możemy skierować obraz na wprost, ale też sporo niżej. Rzeczą, która w niewielu projektorach jest możliwa lub wymaga zastosowania drogich statywów, jest opcja projekcji sufitowej. Tutaj jest to dostępne już bez żadnych kombinacji. Regulacja jest bezstopniowa, ale mimo tego żądane ustawienie pozostaje stabilnie na swoim miejscu. Pod bocznymi zaślepkami ukryte są śrubki, które można dociągnąć dołączonym kluczykiem, tak gdyby po dłuższym użytkowaniu ramiona pracowały już zbyt swobodnie. W trakcie testów nie miałem takiej konieczności, ale dokręciłem je przed kamerą tylko po to, aby sprawdzić, co one dają. Jedyny problem stanowić może tutaj chęć użycia jednocześnie pozycji wertykalnej wraz z podłączeniem typowego kabla HDMI czy średniej wielkości pendrive. W takim przypadku nie uzyskamy pełnych 90 stopni, a jedynie wychylimy obiektyw o nieco ponad 45 stopni ku górze. To takie trochę marudzenie z mojej strony, bowiem mały pendrive, taki do 2,5 cm już wejdzie i na dobrą sprawę za kilka czy nawet kilkanaście złotych można dokupić taki specjalny kątowy przewód USB czy HDMI i wtedy podłączymy już co i jak chcemy. No dobrze, ale gdzie jest to gniazdo zasilania? Otóż to umiejscowiono w samej podstawie. W ten sposób nie blokuje się swobodnego ustawienia obudowy, ale i taki przewód mniej rzuca się w oczy. Zastosowanie zewnętrznego zasilacza pozwoliło zmniejszyć wielkość samego projektora, dzięki czemu ten jest tutaj niezwykle kompaktowy. Na dole podstawy umieszczono gumy antypoślizgowe, które zapewniają stabilność na płaskim podłożu. Zaś na środku znajduje się ćwierćcalowy gwint do mocowania. Producent oferuje różnego rodzaju uchwyty ścienne, sufitowe czy statywy dopasowane do tego projektora. Co prawda są one bardzo estetyczne, ale osobiście skorzystałem tutaj z tripoda fotograficznego. Zaś ze względu na stosunkowo niską wagę tego modelu, tutaj wynoszącą około 1,8 kg, wystarczy mu nawet taki prosty statyw. Podstawa pełni jeszcze jedną funkcję. Spore wycięcie na tyle sprawia, że łatwo jest użyć jej jako rączki do przenoszenia projektora. Uzupełnieniem dla urządzenia jest pilot. Ten stanowi główną metodę sterowania i łączy się on przez Bluetooth. Jest lekki i poręczny. Podstawowe przyciski kierunkowe mają formę koła z klawiszem zatwierdzenia pośrodku. Oprócz zmiany głośności są tu też takie klawisze typowe dla Android TV jak powrót, skrót do menu głównego, menu kontekstowe czy szybkie przejście do ustawień. Mamy tutaj też dodatkowe białe przyciski powiązane z najpopularniejszymi platformami wideo czy wybór urządzenia podłączonego przez HDMI. Nie zabrakło też aktywacji wbudowanego w pilota mikrofonu. Projektor ten może stanowić centrum multimedialnego kina domowego również za sprawą oprogramowania. W gruncie rzeczy do większości domowych zastosowań w zupełności wystarcza wbudowany system. Najrozsądniejszym wyborem jest oczywiście Android TV. Oznaczona wersja ma numer 11, a aktualizacje bezpieczeństwa pochodzą z grudnia zeszłego roku. Na dodatek mamy tutaj nakładkę na system w postaci Google TV, czyli jest to jeszcze większa integracja z ich usługami, ale pozwala też na lepszą kontrolę nad odtwarzanymi treściami. Istotne chociażby dla rodziców, gdyż można tu stworzyć specjalny profil z wybranymi ograniczeniami wprost dla naszych dzieci. Reszta interfejsu nie będzie nowością, zwłaszcza dla osób, które miały już do czynienia z telewizorami opartymi na Androidzie. Główne menu z miniaturami wideo oraz szybki dostęp do kilku preinstalowanych aplikacji. Wśród nich mamy już popularne streamingi wideo jak Netflix, Disney+, czy Prime Video. Inne bez problemu pobierzemy z oficjalnego sklepu Google Play. Jedną z najważniejszych rzeczy, na którą należy zwrócić uwagę przy zakupie tego typu urządzenia jest to, czy ma ono wsparcie dla technologii DRM. Testowany projektor od GN wyróżnia się najwyższym poziomem zabezpieczeń w technologii DRM. Mowa tu o Widevine L1. Ze względu na brak poprawnego kodowania, budżetowe urządzenia często mają własne wersje aplikacji streamingowych, które nie zapewniają pełnej jakości ani rozdzielczości. W przypadku testowanego modelu N1 SSE nie musimy się obawiać o problemu z odtwarzaniem, bowiem urządzenie te już spełnia wszystkie wymogi prawne, a tym samym może korzystać z oficjalnych, wspieranych wersji aplikacji i to w najwyższej możliwej jakości. Za pracę systemu odpowiada MediaTek MT9630 lub M7332. Otóż w zależności czy wierzyć specyfikacji podanej na stronie sklepów,
czy też danym z aplikacji. Są to zbliżone do siebie wydajnością czterordzeniowe jednostki ARM dedykowane właśnie dla urządzeń wideo. Wraz z 2 GB pamięci RAM wystarcza to w zupełności na potrzeby projektora i odtwarzania wideo w jakości do 1080p w 60 klatkach i to nawet z HDR. Menu jest responsywne, a urządzenie jest gotowe do pracy po mniej niż minucie od zimnego startu, czyli po całkowitym wyłączeniu lub odłączeniu zasilania. W przypadku typowego uśpienia sterowanie jest aktywne niemal od razu po wybudzeniu. Zdarzają się początkowe, minimalne przycięcia, ale tylko zaraz po odpaleniu filmiku, chociażby z YouTube. Później nie ma już najmniejszych problemów z płynnością. Nawet przewijanie działa szybko i responsywnie. Przetestowałem kilka klipów w różnych kodekach, rozdzielczościach oraz takie z większym bitrate. Niestety materiały w 4K stanowią już zbyt duże wyzwanie. Należy jednak pamiętać, że jest to projektor z natywną rozdzielczością Full HD i w takiej jakości nie było problemu z odtwarzaniem sieciowym poprzez Wi-Fi, ale i oglądaniem plików z pendrive. Korzystanie z wyższych rozdzielczości jest nawet niedostępne poprzez oficjalną aplikację YouTube, ale i alternatywny mu odtwarzacz SmartTube. Mamy za to pewność obsługi wszystkich współczesnych kodeków wideo w 1080p, w tym HEVC i AV1. Na upartego można uruchomić jakieś proste gry 3D, ale w tym zakresie nie powinniśmy oczekiwać zbyt wiele. Wyścigi typu Beach Buggy Racing działające wprost z projektora na pewno sprawiają frajdę nie tylko młodszym użytkownikom. Testowałem też kilka innych, równie lekkich, ale przyjemnie grywalnych na pilocie gier i działały one także jak najbardziej płynnie. Urządzenie wyposażone jest też w pamięć na dane o pojemności 32 GB, z czego dla użytkownika pozostaje niemal 25,5 GB, więc nie ma obaw, że nasze ulubione aplikacje streamingowe się nie zmieszczą. Jest tu też wystarczający zapas na ewentualne aktualizacje systemu, które mogą odbywać się tu automatycznie. W system wbudowano asystenta głosowego. Ten obsługiwany jest z poziomu dołączonego pilota. W ten sposób szybko wyszukamy konkretny film w wybranej aplikacji. Włącz film animowany Lego. Lub nawet zapytamy o coś bardziej ogólnego, będąc w menu głównym. Nic też nie stoi na przeszkodzie, aby zapytać asystenta chociażby o aktualną pogodę. Jaka będzie jutro pogoda? Projektor ten jest w stanie też obsłużyć inne urządzenia połączone z Twoim inteligentnym domem. Wyłącz światła. Głównie planujemy korzystać z tego projektora jako domowego centrum multimedialnego, bezpośrednio łącząc się z serwisami streamingowymi. Przetestowaliśmy kilka popularnych platform i nie napotkaliśmy żadnych trudności podczas oglądania treści z Netflix, Disney Plus oraz Prime Video. Zarówno jakość obrazu, jego płynność, jak i stabilność połączenia sieciowego pozostawały na wysokim poziomie. Projektor GN Guo N1S SE obsługuje Wi-Fi o częstotliwości 5 GHz, co zapewnia niezawodność w przesyłaniu danych. W systemie wbudowana jest również obsługa Chromecast. W ten sposób bardzo wygodnie prześlemy wideo z naszego smartfona, tabletu czy nawet komputera. Proste wciśnięcie ikonki na ekranie przenosi odtwarzanie wprost na duży format. Oprócz tego jako źródło możemy użyć portu USB do podłączenia zewnętrznego nośnika pamięci. Jest to co prawda tylko USB 2.0, ale do odtwarzania filmów wyższe transfery nam i tak przecież nie są potrzebne. Znalazł się tutaj preinstalowany odtwarzacz plików, ale można korzystać z praktycznie dowolnej aplikacji. Ja polecam Wam Nova Video Player, który to najlepiej wykorzystuje wbudowane kodeki wideo i audio. Choć projektor jest samowystarczalnym narzędziem dostarczającym domową rozrywkę, to przez HDMI można do niego podłączyć zewnętrzne źródło obrazu i dźwięku. Może to być odtwarzacz Blu-ray, dekoder TV, komputer czy nawet konsola. Obsługa CEC również się tu znalazła, czyli jeden pilot, w tym wypadku ten od projektora, pozwala sterować pozostałymi urządzeniami. No ale nie samymi filmami człowiek żyje, bo mając taki projektor, to chciałby się na nim przecież też odrobinę pograć. Dlatego warto wykonać test opóźnienia. Do jednej karty graficznej został podłączony monitor gamingowy oraz projektor. Nie jest to może metoda idealna, ale wystarczająco dobra. Gdy urządzenie było w trybie standardowym, to wnioskując po kilku takich przechwyconych kadrach, mogę stwierdzić, że opóźnienie, czyli tzw. input lag, wynosi mniej więcej 120 ms. Po przejściu do ustawień obrazu i aktywacji trybu niskiego opóźnienia możemy odnotować znaczącą poprawę. Zejście do poziomu 50 ms jest już dobrym wynikiem jak na projektor. Tym samym nadaje się on do gamingu, ale nie kompetytywnego. Podłączając 10-calowego laptopa gamingowego do projektora, można wpaść w zachwyt. Może jest to tylko 60 Hz, ale ten rozmiar to absolutnie wynagradza. Omówmy teraz kwestię samego obrazu. Wedle tego, co podaje producent, testowany model może wyświetlić obraz od 40 aż do 200 cali. Strona Projector Central pozwala szybko i sprawnie sprawdzić to, jaka odległość jest wymagana do uzyskania pożądanej przekątnej.
Przygotowaliśmy też dla Was specjalną grafikę, gdzie widać dokładnie, ile miejsca należy przygotować dla N1S SE. Przy 200 calach potrzebujemy nie tylko ściany, czy też ekranu o szerokości niemal 4,5 i wysokości 2,5 metra, ale i wolnej przestrzeni, aby odsunąć się z projektorem na około 5,3 metra. Trzeba też przyznać, że producent w tym przypadku oszacował możliwy rozmiar ekranu z dużym zapasem. Ostrość ustawiana jest tu automatycznie przy uruchamianiu lub przesunięciu projektora i sterowana przez wbudowany mechanizm, ale ma na tyle szeroki zakres, że w mojej ocenie realnie można uzyskać minimalnie około 20 cali i pozwolić sobie nawet na nieco ponad 220 cali. Obraz pozostaje dalej wyraźnie, ale dla większego rozmiaru konieczne jest zapewnienie ciemniejszego otoczenia. Co powiecie na seans filmowy przed domem w jakiś ciepły, letni wieczór w naprawdę dużym formacie? Z tym projektorem jest to jak najbardziej możliwe. Oprócz dopasowania fokusu, GN Guo oferuje także cyfrową korekcję krzywizn obrazu i zoom. Czujniki na froncie odpowiadają za te automatyczne funkcje, są bardzo szybkie i praktycznie niezauważalne dla użytkownika. Dopasowanie i wyostrzenie odbywa się w locie. Projektor musi być też wyposażony w czujnik położenia, ponieważ nie tylko potrafi rozpoznać zmianę swojej pozycji, ale i kierunek. Jeżeli skorzystamy z wieszaka sufitowego, to od razu przełączy się w tryb obróconego obrazu. Domyślnie funkcje te są aktywne, ale każdą z nich można wyłączyć, a ustawienie krzywizn dopasować ręcznie. Jeżeli korzystamy ze stałego położenia, to wystarczy raz wejść w menu systemu, ustawić to i już na dobre zapomnieć. Jednak częstsze używanie projektora w różnych miejscach i różnych warunkach, aby każdorazowo idealnie poprawić położenie wyświetlanego obrazu, wymaga przechodzenia przez kilka sekcji opcji. Wtedy przydałby się tu bezpośredni skrót na pilocie. Główną zaletą modelu GN Guo N1S SE jest metoda wyświetlania. Projektor ten korzysta z technologii potrójnej wiązki lasera wspomaganej przez autorską technologię optyki o nazwie Microstructure Adaptive Laser Control, czyli MALC 2.0. W dużym uproszczeniu jest to dyfuzor światła składający się z 4 warstw oraz modułu LSR. Dynamic Light Spectacle Reducer. Dzięki temu ten rodzaj projektora może poszczycić się chociażby wysokim stopniem oddawania barw. Mamy tutaj 10-bitową głębię, aż 110% spektrum koloru standardu BT2020 i oddanie barw w delcie E poniżej 1. Mniej wtajemniczonym zdradzę, że większość osób nie wychwyci różnic w kolorach na poziomie mniejszym niż 3. Kolejną mocną stroną tego modelu jest wyśmienita jednorodność jasności. Typowa dla takich laserowych projektorów wynosi normalnie 85%. Tutaj za to notujemy ponad 95%. Jest to doskonały wynik. W tym modelu zredukowano również szybkość występowania plamek laserowych o 97%. Jest to pewnego rodzaju wada samej technologii laserowej, która objawia się czymś w rodzaju szumu widocznego będąc blisko ekranu, ale nie tak dużego jak wielu innych producentów. Warto też wiedzieć, że projektory laserowe wyróżniają się dłuższą żywotnością. W tym przypadku jest to aż 30 000 godzin. Kontrast wynosi tu 1600:1, a producent podaje też, że jasność sięga 800 ISO lumenów i zatrzymajmy się przy tym ostatnim. Jasność to w końcu jeden z najistotniejszych parametrów. Postanowiliśmy sprawdzić, na ile podana przez producenta wartość zgadza się z realnym pomiarem. W domowych warunkach najłatwiej jest skorzystać z metody pomiaru w standardzie ANSI lumenów. Dla uproszczenia przyjmuje się przelicznik 1 ANSI lumen do 0,8 ISO lumen. Tym samym model ten powinien uzyskać około 1000 ANSI lumenów. Sam pomiar polega na podziale obszaru wyświetlanego na 9 równych pól i zmierzeniu światła na środku każdego z nich. Po tym uśrednia się wartość i mnoży przez powierzchnię ekranu. Pomiar odbywa się na białym ekranie projekcyjnym o przekątnej obowiązkowo 80 cali w zupełnie zaciemnionym pomieszczeniu. Po podliczeniu wychodzi tutaj aż 1220 ANSI lumenów lub jak kto woli 976 ISO lumenów. Jest to więc znacznie więcej niż podaje specyfikacja. Dla przypomnienia mogę odnieść się do recenzji innego projektora z naszego bloga. Ito Seal Pro w teorii powinien oferować taką samą jasność co GN Guo N1S SE, czyli 1000 ANSI lumenów, ale pomiary pokazały, że miał on raptem uśrednione 510. Patrząc jeszcze na tabelkę z pomiaru widzimy, że równomierność podświetlenia jest bardzo wysoka. Projektor w tej technologii absolutnie bije na głowę te korzystające z podświetlenia LED czy pojedynczego lasera, które to w rogach bywają ciemniejsze o ponad 20% względem środka obrazu. Przy tym poziomie jasności GN Guo można używać też w pomieszczeniu, które jest tylko częściowo zaciemnione. Wśród opcji znajdziemy też możliwość redukcji mocy światła, która z tak jasnym projektorem jak najbardziej może się przydać. Standardowo jest ona ustawiona na maksymalną. Nie mam też żadnych zastrzeżeń co do kontrastu i oddania barw. Już w podstawowym trybie obrazu prezentuje się on znakomicie.
Choć mamy tutaj naprawdę duże pole do konfiguracji. Najpierw do wyboru jest kilka predefiniowanych trybów, w tym wzmocnienie koloru Vivid, czy cieplejszy i mniej nasycony tryb filmowy. Oczywiście są też ustawienia użytkownika, bogaty zestaw opcji zaczynający się od edycji kontrastu, wyboru temperatury barwowej, zmiany poziomu gamy przez niezależną kontrolę odcienia nasycenia, jasności i korekcji balansu bieli w zakresie każdego z kanału RGB. W zasadzie aż po możliwość wpłynięcia na stopień redukcji szumów. Niby na co to komu, ale jak widzicie, rzucam obraz na ścianę, a ta wcale biała nie jest. Jest ona koloru kości słoniowej. Jest to ciepły odcień bieli z subtelnym kremowym lub lekko żółtawym tonem. Dlatego odejmując w ustawieniach odrobinę czerwieni, a dodając szczyptę niebieskiego sprawimy, że nawet na takiej kremowej ścianie obraz będzie już bliższy ideału. Znajdziemy tu również tryb wzmocnienia barw i zakresu jasności. Testowany projektor obsługuje standard HDR10. Materiały, które posiadają kompatybilny format, przełączają się automatycznie na ten tryb. Pojawia się wtedy odpowiednie oznaczenie w rogu ekranu. W innych urządzeniach aktywacja trybu HDR wiązała się z ogromnymi przekłamaniami w obrazie. W tym przypadku HDR nie wprowadza takich przekłamań i sztucznego przesycenia barw z przepalaniem białego. HDR jest tutaj dobrze zbilansowany, a na dodatek istnieje opcja w menu systemu, która pozwala na jego całkowitą dezaktywację i to niezależnie od aplikacji. Wiedziałem mniej więcej, czego mogę się spodziewać po obrazie uzyskanym z potrójnego lasera i owszem, jestem zachwycony. Ale audio w tym projektorze jest dla mnie zupełnym zaskoczeniem i to równie pozytywnym. Sądziłem, że napis Master Sound Powered by GN Guo to tylko puste hasło marketingowe. Uzyskanie dobrej jakości dźwięku z tak małej obudowy wydawałoby się przecież wręcz niemożliwe. A jednak. Co prawda mamy tutaj raptem dwa głośniki stereo o mocy 5 W każdy, lecz dają one czyste audio, którego dolne pasmo potrafi zejść nawet do 55 Hz. Projektor oferuje wsparcie dla Dolby Audio i posiada całkiem sporo ustawień, które pozwolą dopasować dźwięk do swoich potrzeb. W warunkach domowych głośność jest wystarczająca i z moich pomiarów z odległości 1 metra przekracza 80 dB. Chcąc używać urządzenia w plenerze lub przy grupie dzieci, lepiej jest wtedy skorzystać z zewnętrznych głośników. Te podłączymy zarówno kablowo, jak i przez Bluetooth w wersji 5.1. Przewodowo najprościej jest skorzystać z 3,5 mm mini jack, które jest uniwersalnym rozwiązaniem. Praktycznie każdy głośnik czy zestaw kina domowego posiada możliwość połączenia tego typu kablem, lecz ten zapewnia jedynie analogowy system stereo. Lepszym wyborem jest port HDMI. Oczywiście T jest domyślnym wejściem obrazu, ale może ono spełniać również funkcję gniazda ze zwrotnym kanałem audio. Jeżeli masz głośniki obsługujące eARC, to warto skorzystać z tego rozwiązania. Model ten przetestowaliśmy soundbarem Sharp HT-SB700, którego recenzję sprawdzicie na naszym blogu. Choć przy korzystaniu z HDMI eARC musimy pamiętać, że niemożliwe jest jednoczesne podłączenie innego urządzenia do wyświetlania obrazu przez projektor, ponieważ mamy tylko tutaj jeden port HDMI. Dlatego najwygodniejszym rozwiązaniem wydaje się korzystanie z Bluetooth, który umożliwia bezprzewodowe podłączenie wielu urządzeń, od klawiatury i myszki przez kontroler do gier aż po głośniki właśnie. Sparowanie projektora z systemem audio to prawdziwy strzał w dziesiątkę, sprawdzający się zarówno w domowych warunkach, jak i podczas seansów na świeżym powietrzu. Co ciekawe, projektor GN Guo może pełnić funkcję również głośnika Bluetooth. Aktywując dedykowany tryb, można połączyć się z projektorem za pomocą smartfona lub innego urządzenia. W tym trybie projektor automatycznie wygasza źródło światła, umożliwiając korzystanie z wbudowanego systemu stereo. Funkcja pozostaje aktywna do momentu użycia pilota lub zakończenia połączenia z odtwarzaczem bezprzewodowym, oferując wygodne i, jakby nie było, wszechstronne rozwiązanie dla miłośników dobrej jakości dźwięku. A tak jeszcze pozostając przy temacie dźwięku, to nie sposób nie wspomnieć o wentylatorze chłodzącym. Nie ulega wątpliwości, że projektory, ze względu na źródło światła o wysokiej intensywności zamknięte w małej obudowie, wymagają wydajnego układu chłodzenia. W związku z tym kluczowy dla komfortu użytkowania jest poziom generowanego szumu. W tym aspekcie konstruktorzy zdecydowanie stanęli na wysokości zadania. Chłodne powietrze jest zasysane tu przez boczne kratki, a następnie wydmuchiwane przez tylny otwór wentylacyjny. Poziom hałasu zmierzony z odległości 1 metra wynosi około 38 dB, przy czym najwyższe wartości odnotowuje się bezpośrednio za urządzeniem. Oznacza to, że podczas seansu filmowego wentylator pozostaje praktycznie niezauważalny, a nawet w absolutnie cichym otoczeniu nie stanowi on większego problemu. Zresztą sami posłuchajcie, mikrofon praktycznie podstawiony pod wylot powietrza i ledwie co słychać. Przy tym projektorze to nawet cicha myszka biurowa robi mnóstwo hałasu.
Klikanie pilota również jest głośniejsze niż sam szum wentylatora, ale mam tu na myśli samego pilota, nie dźwięki systemowe. W mojej ocenie jest to przeogromny atut tej konstrukcji i pomimo tak cichej pracy nie zauważyłem żadnych problemów związanych z przegrzewaniem projektora. Po kilku seansach spędzonych z GN Guo N1SE muszę przyznać, że jest to jeden z najciekawszych projektorów na rynku. Co prawda mocniejszy projektor by tu wcale nie zaszkodził, ale jest to poziom wydajności porównywalny do typowego zewnętrznego urządzenia Android Box, chociażby pokroju Xiaomi TV Mi Box S drugiej generacji. System działa stabilnie i co ważne, mamy oficjalną certyfikację Netflix. Design, wykonanie, łatwość regulacji i mobilność idą w parze z tym, co wyświetla. Wyrazistość obrazu jest bardziej niż odpowiednia. Natywna rozdzielczość 1080p jest na tyle ostra, że w domowych zastosowaniach i z kilku metrów od ekranu projekcyjnego nie można się do niczego przyczepić. Oczywiście 4K by tu nie zaszkodziło, ale lepiej mieć doskonale ostre 1080p z trójkolorowego lasera niż udawane, mgliste pseudo 4K z marnego projektora. Użyta technologia w tym zakresie cenowym stanowi o mocy tego projektora. Kontrast na poziomie 1600:1 zadowoli typowego użytkownika, a jasność całkowita nie wyklucza tego modelu z używania nawet w częściowo oświetlonym otoczeniu, co samo w sobie jest już ogromnym sukcesem. Do tego bez problemu uzyskamy naprawdę duży format, nawet powyżej 200 cali. Technologia laserowa popiera też znacznie mniej energii elektrycznej niż projektory LCD. Może i zewnętrzny zasilacz ma moc znamionową 100 W, ale zmierzony przeze mnie pobór przy maksymalnej jasności ledwie dochodził do 60 W, a przy zmniejszeniu jasności już tylko 35. Wbudowany system audio w tej wielkości sprzętu również zasługuje na ogromny plus, a przy tym wciąż mamy opcję na połączenie przewodowe, jak i bezprzewodowe zewnętrznego systemu głośników. Wcześniej nawet nie wspomniałem, że system posiada też wsparcie dla nieco już może zapomnianego odtwarzania obrazu 3D w różnych technologiach, w tym poprzez podłączenie napędu Blu-ray. Wymagane są jednak aktywne okulary 3D. Projektor posiada też dedykowaną aplikację na smartfona. Pozwala ona na zdalne uruchomienie urządzenia poprzez Bluetooth, ale i sterowanie, jeżeli smartfon jest w tej samej sieci Wi-Fi. Warto wspomnieć o jednej z ciekawszych funkcji projektora, jaką jest tryb zapobiegania naświetlania oczu. Podobnie jak nie powinniśmy patrzeć bezpośrednio na słońce, tak samo nie zaleca się spoglądania prosto w obiektyw projektora. Zdarza się jednak, że w trakcie seansu trzeba przejść pomiędzy projektorem a ekranem. W takich sytuacjach wbudowane czujniki, te same, które odpowiadają za automatyczną korekcję obrazu, wykrywają ruch. W momencie przecięcia wiązki światła projektor przyciemnia obraz i wyświetla stosowny komunikat. Po oddaleniu się użytkownika odtwarzanie automatycznie wraca do poprzedniego stanu. Czułość tego systemu można dostosować w ustawieniach lub całkowicie go wyłączyć, jednak w trosce o bezpieczeństwo, zwłaszcza w domach, gdzie są mali kinomaniacy, warto pozostawić tę funkcję aktywną. Optyka w tym projektorze wydaje się być dobrze zabezpieczona, co oznacza, że jego konserwacja w dłuższym okresie czasu będzie ograniczać się jedynie do przecierania kurzu z obiektywu. Jeśli chodzi o czyszczenie wnętrza, chociaż nie mamy bezpośredniego dostępu, to producent przewidział funkcję wymuszonego przedmuchiwania. Po aktywacji dedykowanej opcji wentylator, który na co dzień pracuje przecież na bardzo niskich obrotach, uruchamia się z pełną mocą na okres 1 minuty, co pozwala usunąć ewentualny kurz z wnętrza urządzenia. Wrażenia z jego użytkowania są absolutnie wyśmienite. W związku z tym z pełnym przekonaniem mogę polecić Wam ten projektor. Jeśli jednak poszukujesz równie doskonałego sprzętu, ale w tym testowanym modelu boli Cię rozdzielczość 1080p, to zdradzę, że w ofercie GN Guo znajdują się niemal identyczne modele, które oferują wsparcie dla natywnej rozdzielczości 4K. W zależności od budżetu możesz znaleźć u nich urządzenia, które oferują nawet 3,5-krotnie większą jasność niż testowana sztuka. Pytanie jednak, czy taka jasność jest rzeczywiście potrzebna do domowego użytkowania? Zresztą w tym materiale sprawdziliśmy, co potrafi GN Guo N1S SE, a potrafi naprawdę wiele. Teraz możesz samodzielnie porównać ceny tego, ale i wyższych rozdzielczością modeli. Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod tym materiałem. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.